Hello, hello. Nan dam ṭha hnga maw? June thla ni 11 zaanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tu zaanglei kan ruah dingmi he pakhatnak ah CNO CNDF le Hualngo ram an dirhmun kha kan ruah te hna lai. Zeidah an dirhmun a law cang? I rem khawh dawh an si maw? Cun zeitindah an cawlcang ning si timi kha fianternak ka van tuah lai. Cun a pahnihnak ah Myanmar ram hriamtlai pawl ramri i an luchuahnak le ramri i rithaisii phur kong ceihmainak an ngei timi thawng kan theih i mah kong he pehtlai in ka van langhter te lai. India cozah, Mizoram cozah le hruaitu pawl hriamtlai phu kong he siseh, cun drugs si ṭhalo tleikong phurlak tleikong he pehtlai in ton biaruahnak an ngei timi ka thawng kan theih i thil sining a tanglei kan van langhter te lai. A pathumnak ah Australia ram sianginn pakhat ah siangngakchia hlun ex student pakhat nih meithal in a kah hna i minung 10 an thi timi thawngpang ka theih. Australia ram ṭha kan timi hmun ah zeithil dah cang timi kan zoh te hna lai. A palinak ah Hualngo ram hmunram chungah lampi aa mawṭaw ngan deuhmi pawl kalh a ngah ti lai lo timi thawng kan theih. Mipi nan theih herh mah zawn te hi mu. Hualngo ram nih statement cathanh an chuahmi kha ka van langhter te lai. Le a panganak ah tuidang le kaki chuah ralzam tilian har tongmi cu Paletwa Council nih bawmhnak an pek hna timi thawng kan theih. Atu lio kan ram ah chia harnak tongmi tampi an um. Pakhat le pakhat an zuan hnawh an zuan an zuan an zuan hnawh timi thawng theih cu a nuam ngaingai. Thil sinak tanglei kan van zoh te lai i tuzaan le kan ruah dingmi hi point nga si lai 1 to 5 si lai pakhat hnu pakhat kan zoh te hna lai. I zeidang ka chim hlan ah zingka zong ka chim cang bantukin tulio hin ka dam lo, ka khuh, ka ṭang fak ngai, nikhua ṭha lo i khual ka tlawnnak zong ka si i a karlak ah ka van khuh pah lengmang te lai i nang ka theithiam lai kan nawl hna. Cun mah lawng si loin nifatin Laiholh tein thawngpang kan chim i kan thawng chimmi theipi nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah ve u. Kan YouTube channel subscribe tuah kan fialnak hna ruang cu Laiholh tein thawngpang nan thei ve lai. Ka YouTube ah video ka upload bak in nan phone ah notification a lang lai. Notification voikhat te nan hme lai. E thawngpang nan ngai kho nan ngai kho peng ve lai timi kha biahmai ṭhia van chim hmasa zong ka duh chiah. Asia cu okay pakhatnak ka lut hna lai i atu pakhatnak kan chim dingmi hi Hualngo ram le CNO CND kong si caah ṭan hlei ka ngei lo. Thil sining a sining tein ka langhter lai. Hualngo ram cu Chinland cozah ai telmi an si i CNO CNDF cu Rakhan AA tu Chin Damiah pawl he pehtlaimi Chin Brotherhood chungtel pakhat an si. I annih pahnih he an buainak sau ngai cang i thawngpang hi online chung a van lang ti lo. Zei ruang dah online chung lawlaw a van lang lo tiah cun tawnbiaruahnak an ngei. Tawnbiaruahnak an ngeihmi kong hi a tlamtling hlei lo i an tawnbiaruahnak an ngeihmi cu a chunglei ah van langhter awk a ṭha lo caah ka van langhter la lo i tuzaan ah tuzaan lei ah Hualngo ram le CNDF kong he pehtlai in mipi sinah langhter ka timmi le chim kaa timmi cu zeidah a si tiah cun Falam peng khuathliar Falam peng khuathliar ah biatak tein chekhlatnak an tuah ṭhan cang timi kha kan theih. Zeiruang dah mah in ka lang ti ahcun ka langhter ti ahcun Hualngo ram lawng Hualngo ram minung lawng si lo Chinland cozah supporter le Chinland cozah aa telmi dihlak a huap chih caah mah thawngpang ka langhtermi si. Zeidah si zeidah cang ti ahcun khuathliar cu hlan ah Tuah leilet kei zong CNO CNDF nih an khar. Check-nak an tuah, an duhmi an thlan an duhmi an kirter hna. I leilet kei zong si loin khuathlir lei zong atu ah CNO CNDF nih check-hlatnak an tuah i kei ah cu hlan an tuah bal lomi, cu hlan an kalpi bal lomi atu ah an tuah cang. CNO CNDF ralkap 20 fai hrawng nih khuathlir kaih an hngak i mipi an check hna tiah thawng kan theih. Zeitindah an check ti ahcun anmah CNO CNDF chung minung a simi le CNO CNDF supporter le member a simi pawl cu chekhlatnak zeihmanh an tuah lo, an lanter hna. Anmah lei minung a simi cu an thlah hna i an kalter hna. Ka zawn te hin zei dai khat tiah cu atu Palawa Mindat Kanpetlet hiti Matupi lei ah a cangmi thil hai khat. Mindat Kanpetlet Matupi lei khi Chin Brotherhood chungtel le AA nih anmah supporter a simi paoh cu Kaih chung i an luter hna i an chuahter hna. Anmah minung si lomi cu kaih chung i an luter hna lo i an chuahter hna lo. Cu ve bantuk i thlanglei Palawan Mindat le a cangmi tu ah chaklei Laitlang Falam peng ah a cang ve cang. CNO CNDF nih anmah minung cu an thlah hna i an kalter hna. Zeiti hmanh ti hna lo. Chekhlatnak zong an tuah hna lo. Asinain Hualngo ram minung le CC minung a simi le CC member a simi cu khuathlir kei ah an check hna. An phone vialte an zoh, an check dih. Atu lio mi Aung Hlan ralkap nih an tuahmi bantuk le AA Rakhan A nih Chinram an tuahmi tuahsernak kha an tuah ve. An phone vialte check hlatnak an tuah dih. Tahchunhnak ah YouTube an phur maw, si ṭhalo an phur maw timi hna cu hei check hna sehlaw thil dang si. Asinain zeidah an check ti ahcun an phone tiang an check dih. An phone an check i zei thil dang an hmu si le an hmu ning tein an kalpi. I zeihmanh hmu lo zongah zei khoika an rami na si, zei supporter na si timi an hal hna i Hualngo rammi minung le CC member, CC minung an si ahcun cu hlan tein thawngthanhnak na tuah lo ti an kirter ṭhan hna timi thawngpang kan theih. Cu hlan te tiring na kan pu lo, cu hlan te information a kan pe lo. Kan lam le kan kei hin khuathlir kei hin na lawn kho lo an ti. An thli an kir ṭhan hna timi kha tuchun ah thawngpang ka dong. E ka zawn te hin zeidah chim ka van duh ti ah Hualngo ram chungah siseh, Falam peng ah siseh, SAC ralhrang um ti lo. Civilian le ralkap lawng an um. Ralkap le ralkap i hmu thiam lonak ruang i kei i kharpiak le i kham hna cu phundang a si. Asinain mipi ca rian kan ṭuan ai timi CNO CNDF nih mah bantukin civilian cungah harnak an pek i kei zong kalter an sen hna lo i kei an kharpiakmi hna cu a puai taktak khi si. Amah minung lawng kei in lutter an duh hna i amah minung si lomi cu thlah an duh hna lo. Mah kong in pehtlai zeidah a chuak? Hualngo ram lei nih thil tuah an i tim ve hawi cang. CNO CNDF nih cu hlan ah Hualngo ram kei ah Hualngo ram a ra luh caah Hualngo ram luh khawh lo tiah CNO Hualngo ram nih an phi ve hna. Cu ve bantuk atu ah khuathlir ah CNO CNDF nih civilian minung phone check le lam kalter kai kal lawn kai cross an san hna lo caah Hualngo ram lei nih CNO CNDF minung kan phi ve hna lai timi bia chuak ve cang. A puai te tak khi si. Tihin lam kan i phi dih ahcun eidin tirawl kong zongah kan buai lai. Me online hin tluk in Kalaymyo lei lam siseh hmun dang ka dang India nih le lam a kan phih piak. Zeitindah Chin mipi kan paw kan i cawm lai, zeitindah khoika in dah kan kal lai timi lungthin buai in le thlalau in kan um lio ah mipi ralkap ai timi hna nih mah bantuk in lampi ah kai ser i duhmi kalter duhmi kalter lo timi ruahnak le lungthin kan ngeihmi cu zei bantuk hriamtlai phu dah kan si? Mipi ca dothlennak kan tuah nan ti lo maw? Mipi zong nih CB supporter nan si zong mah kong he pehtlai in cun nan hawl ve ding si. Ṭan hlei um lo. Hualngo ram lei zong ah van tuah cu Hualngo lei zong ka ti hna lai. Online chung i. Le chim ka van duhmi cu mipi ca rian kan ṭuan si lo maw? Ziah mipi harsatnak kan pek? Ziah mipi kan vuak hna? Ziah mipi an thil ri kan chuh hna? Ziah an sipuazi kan thlak hna? An ei zeidah an ei la nangmah na cawm kho hna maw? Keimah nih ka cawm kho hna maw? Zei in dah zei in khin dah business ka tuah lai i sipuazi ka tuah lai i thaizing kan paw kan i cawm lai kan ei lai tiin an cawlcang cuahmah lio ah mipi hriamtlai ai timi cheukhat nih mah bantuk in duh paoh in kei kal kho lonak le kei vialte kharpiak i phihpiak duhmi paoh kalter duhmi paoh luter timi nan hmanmi hi ka bia theimi nan ningzak seh. Mipi hriamtlai ka si ti zong ti hlah. Hualngo ram le CNO CND buainak cu ai dang. Ralkap le ralkap buainak si. Civilian na san lo. Civilian cu amah te kal ko hna seh, um ko hna seh. Civilian nih Hualngo ram civilian nih CNO CNDF ralkap an do hna lo. Hualngo ram ralkap zong CNO CNDF civilian nih an do ve hna lo. Ralkap le ralkap piattana cu ralkap le ralkap kha i phisin ding si. Problem kha i phisin ding si, solve ding si. Asinain kannih cu kan si lo. Ralkap le ralkap buainak ah civilian kan tel chin hna. Mah kong he pehtlai tuzan The Chinland Information paisa kan phawm taktak hna lai. A ruang cu thil dik cu a dik ning ka ṭan lai ka kalpi lai. Mipi ca rian ṭuanmi kan si. Mipi ca rian kan ṭuan ahcun mipi hnahnawhnak pek hi kan i ṭhin a hau. Atu ah Falam a van lak bak in zei buainak dah a chuak? Civilian cungah buainak a chuak. Ralkap le ralkap cungah buainak a chuak. Chinland cozah ralkap pi khi zoh Chinland cozah ralkap khi zohchun tuah u. Tongzang an lak le Tongzang mipi nih hmunhma an lak ko, Tongzang ralkap nih hmunhma an lak ko. Thlanglei Lailengpi siseh, Lautu lei siseh, cun Razua lei siseh, hmun dang ka dang ah Chinland cozah nih hmunhma an lakmi pawl khi mipi nih an uk i amah tein ṭha tein an uk ko. Falam van lak cangka te mah bantuk buainak chuahmi hi a ṭha lo taktakmi si. Kan thluachuah lam zong a pit lai i kan domi hi zeidah a si timi kan i fian a hau. Civilian Chinmi le Chinmi Chin hriamtlai le Chin hriamtlai i rem lonak ca um ko a dik nain mah kong he pehtlai in civilian mipi harnak pek le hnahnawh hi i tim hlah usih law ralkap le ralkap buainak ah hin civilian minung tan chin hna hlah usih law buainak ser chin hlah usih timi kha chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in kan zia kan i ṭhin lo ahcun The Chinland Information pa cu ka hak tuk. Midang media sawsawh bantukin hmai a zohmi ka si lo. A herh ning in ka phuan lai ka chim lai. A herhmi paoh ka phuanzar dih cang lai timi kha chim ka van duh. Tukum 2025 chungah civilian cungah harnak pemi hriamtlai phu kan tam tuk cang. Mipi ca rianṭuan kan si timi kha i hngal lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Kam hnin ṭan um lo, Hualngo ka ṭan lo, CNO CNDF ka ṭan lo, a dik ning tein thil ka chim timi kha Hualngo le CNO CNDF karlak buainak kong he pehtlai in tlawmpal van chim chih ka duhmi a si. Okay, sia ca pahnihnak ka lut hna lai i a pahnihnak cu zeidah a si tiah cun Myanmar ram hriamtlai pawl ramri i an luhchuahnak le ramri i rithaisii phur kong cemhainak an ngei timi ka thawng kan theih. Khoika zawn dah an ngei tiah cun Mizoram ah an ngei. Thil sining ka van zoh tu hna lai. Amah nih ceihmainak an ngeimi kong he pehtlai in cathanh an chuahmi le mipi sin an langhtermi kha ka van rel tu lai. Mizoram ramkulh chung i Myanmar ram hriamtlai phu pawl ramri ah an luchuah an luchuah i an cawlcanghnak le Myanmar or Kawlram le India ramri ah rithaisii phur i chawlehnak a tuahmi hna kong he pehtlai in Mizoram State Security Council Coordination Committee a voikhatnak tonbiaruahnak ah Mizoram Chief Minister Pu Laldum Uma amah pumpak ai tel a tel kho lo i felfai ngai in ceihmainak an ngeih hnu ah Inner Line Permit ILP system renh ding in Mizoram CM nih a chim tiah nihin June ni 10 India Today nih a langhter. Mizoram State Security Council Coordination Committee tonbiaruahnak ah cun Rithaisii he pehtlai in Mizoram cu a zualhma cemmi a si kong an ceih i, a liamcia 2024 kum ah Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act ning ah rithaisii he pehtlai in sualnak phun 338 a hmuh. Tukum 2025 May thla tiangah sualnak phung 114 an hmu chap i, phung ning loin rithaisii tam tuk tlaih a si kong commentary chungtel nih an langhter. Mizoram ramkulh chungah kum tlinglo ngakchia sualpi ti bantuk zong a karh ngai i, minung zuar buainak kong zong in lungrethei ngai a si. A liamcia 2024 kum ah khan minung zuarnak sualnak phun 47 thawng kan theih i minung 56 kan tlaih hna. Tukum May thla tiang ah sualnak 34 cu biaceih an si i minung 51 kan tlaih hna tiah an langhter. Mizoram State Security Council Coordination Committee cu Mizoram ramri kilvennak le ram pumpi huhimnak caah department kip le agency phunphun kar i rianṭuannak ṭhanchoter ding timi saduhthahnak he dirmi bu a si. Okay, ka zawn hi ka van rel i a fiang ngai ko. Ka zawn hi point thum ka van char lai. Point khatnak ah atu lio tlang Kawlram Chinmi si hna seh mipi hriamtlai kawl pehtlai ramri kong ah stick hram hi an i thawk ṭhan cang ti ca a fiang. Mah kong he pehtlai in ralkap zong kan ralring ngaingai a hau timi kha van chim cia ka duh i van chim chih ka duh i a pahnihnak ah India ram chungah rithaisii a lutpimi he Chinmi kan tam. Kan ningzak seh. Cu hlan ah Mizoram ah kan um ka tein buainak um lo. Zei in dah buainak ai thawk? Rithaisii ti pawl phur lu phur i Mizoram ah luter. Cu lawng si loin Mizoram ah khua kan sak tikah zoh dawh lo ummi tam tuk kan um. Khattelei ah cun mal zong palnak tampi an ngei ve ko. Nain kan cungah zei ruangah dah mah bantuk order an chuah i ralzam nih dawr tuah nga lo, ralzam nih cucu tuah nga lo timi ti an tuah. Kan umtu ziaza a dik ve lo cu. Laimi cu tangka thongkhat nih kan ngei ah kan i uang. Mizoram ah zu man a fak. A fakmi zu man zu kan hei din khawh ah kan i uang. Keimah timi lungthin kan thlau kho lo. Khattelei chim ahcun Mizoram lei cun palnak tampi um ve ko nain zeiruang ah dah mah bantuk bia hin ralzam cung ah an holh? Kanmah nih an ram kan hnawm tamter hmasa. Kan dirhmun kan hngal lo, kan ram dirhmun kan hngal lo caah a si ve. Atu tiangah rithaisii an tlaihmi pawl hin ka holh fawn lo seh, ka theihmi an tam tuk. Laimi zong na tel. Ralkap nupi le zong na tel, ralbawi nupi le zong na tel. Civilian lawng an si lo. Mah pawl hi a za ka ti tikah ka langhter tikah cun Chin mipi kan cei tuk sual lai. The Chinland Information pa nih in Mizoram le Chinram ca bi tuk, thawngpang theih ol tuk. The Chinland Information pa nih a kan theih rua lo ee. Rithaisii ka phurhmi Laimi zong nan um. Chinmi chung in Tidim Falam zong nan um. Laimi ti tikah Lai Hakha Thantlang in cu hin cu an tlawm. Kalay i an pasal le pawl ralbawi a ṭuanmi tete zong an tlaihmi hna zong ka theih. Chim ka van duhmi cu ralring hna usih. Ralbawi na pi kan si pek hei ti phun i i ua phun i kei cu power ka ngei ka tuah kho ko lai an ka luter ko lai ka chuak ṭhan kho ko lai. An na tlaih hna lai nan chuah ṭhan kho ko tangka nan liam lai i a dik. Nain na thawngpang a theitu Chin mipi caah le an an tlaitu hna nih Chin mipi a kan nek tuk. Nan tuahmi thil in kan tuah kho cio ko cu. Tangka kawlnak kan thei tuk ve ko. Rithaisii siseh thil ṭhalo in. Pathian zong nih a duh lo ti kan theih. Cun hin thil ṭhalo kan tuah i a kan tlaih tlaih lo peh mi nunnak kan hrawh kan number one. Number two, a kan theih sual ahcun Chin mipi min a chia kan dothlennak he kan dothlennak a dawn timi kan theih. Mah kong he pehtlai in tuzan The Chinland Information zong kan tong hna lai. Ka phuan te lai. Rithai palnak kan ngei si lai Mizoram lawng kan mawhchiat hna. An palnak cang ve ko minung an si. A dik. Nain kan sinah duhpaoh in bia an chim khawhnak ding le a ralzam a kan nek khawhnak ding le a kan soisel khawhnak ding lam a awnpiaktu cu ahodah a si? Kanmah lila kan si. Kanmah Chinmi lila nih a kan nek khawhnak ding caah lam kan i sial. A kan zawmtaih khawhnak ding caah lam kan i sial. Ṭha te khua kan tuak a hau. Drugs zuar ti pawl i pawcawm le tangka hmuh hna hi a sau a khan lo cu. Chikkhat caan te lawng kha si. Hmailei kan nun chung kan rum ko men lai. Kan fale ca ṭih a nung. Thil ṭhalo in pawcawm le thil ṭhalo in rum cu. Cu kan dothlennak hrimhrim ah mah bantuk thil tete cu rak kan tuahpiak hlah timi kha kan nawl chih duh hna. Ahohmanh private in kan timi nan um lo. Chinmi chawn nan tam pa nan tam nan tam pa cang caah khan kan fimkhur taktak a hau. Nangmah pakhat an tlai ruangah keimah pakhat an ka tlai ruangah Chin mipi dihlak a kan zawmtaih i a kan nek i ralzam meimei a kan ti cang. Kan dothlennak zong a dawn dih. timi kha van chim chih ka duh. A pathumnak Atu lio 2024 nakin 2025 ah Mizoram chungah ngakchia tlaihhrem le zuar a tam. Tlaihhrem le zuar a tongmi hi ralzam zawn a tel i anmah Mizo lila zawn a tel. Miphun dang ram ah kan um. A him lo. A kan tlaihhrem zongah Chin mipi cu kan duh ning i a kan tlaihhrem kan ti lai i anmah le ṭuanvo an lak bantuk i ṭuanvo a kan lak piak la lo. Kan fimkhur a hau. Miphun dang ram ah kan um tikah kan fanu kan fapa le zong zohkhan zia thiam le cawnpiak zia thiamter ding an thiam ding in cawnpiak an hau. An duhnak paoh kalter, an duhning paoh umter. It's my life timi atu lio i Mirang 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 nih zei ka ti lai kum 18 tang kum 18 tang kan ti la cu kum 18 cung kan ti la cu khi hnu i it's my life kan nunnak si keimah nawl si ti ti khawhnak nawl human right an pekmi hna hi a pawi taktak ka ti. It's my life timi bia nih hin Chin mipi tiang kan hrawh cang. Atu lio ah Chin mipi zoh hna usih. Vawleicung ah zoh hna usih. It's my life timi lungthin kan keng le cang ngakchia upa tiang. Kan hram a thawk a rawk ahcun kan fanu kan fapa harnak an ton ahcun chungkhar harnak kan tong sak ko. Cucaah tuzaan ah pathumnak ca kan duhmi hna cu miphun dang ram ah kan um, kan him lo. Holh kan thiam ko men lai, tangka kan ngei ko men lai, thil kan ti kho men lai. Tangka le kan holh thiamnak nih kan fanu kan fapa thil a tonmi a tlan kho ko men lai. Nain a ton cang hnu va tlen khi cu sullam a ngei lo. Kan fanu kan fapa mual a phau cang, nu le pa mual a phau cang, ni a zak cang. Zei bia dah chuak lai? Annih cu an fale pe an thla dor tuk hna cu an duhnak paoh pe an kalter hna cu timi bia chuak lai. Cucaah na fanu na fapa nan chungkhar cio kan chungkhar cio mah bantuk thil tlaihhremnak le zuarnak le thahnawnnak a um hlan ah hi a um hlan te la a um hlan te ah fimkhur i zuam hna usih timi kha tuzaan le ca chih kan duh ṭhan hna. Voi dang zong ka chim lengmang. Miphun dang ram ah kan um. Kan ram ah zakhat ah zakhat cozah nih a kan dirpi ahcun miphun dang ram ah cun zakhat ah 40% hna kan dirpi la lo. Kha kan hngal a hau. Kan sining kan hngal hau. Kan background kan hngal hau. Kan dirhmun kan hngal hau i kan ram dirhmun kan hngal a hau. Kan nih cu khual kan si. An ram minung kan si lo Mizoram ah. Mizoram minung kan si lo i ralzaam kan si. A min hmanh ah ralzaam kan si caah kan fimkhur a hau timi kha tuzang lei ah sau nawn va chim pah ka duhmi a si. Okay, a si ahcun pathumnak ka lut hna lai. Australia ram sianginn pakhat ah siangngakchia hlun pakhat nih meithal in a kah hna i minung 10 an thi. Siangngakchia hlun timi cu ex student. Atu i kahdohnak a umnak hmun hi a hlan i siang sianginn a rak kainak hmun a si. Le zei ruangah dah ka meithal a kah hna timi kha kan zoh tuah lai. Nizan zun ni 10 ah khan Australia ram Christ khuapi i sianginn pakhat ah siangngakchia student maw hlun pakhat pa pakhat nih meithal in a kah hna i minung 10 an thi kong ṭuanvo ngei palek nih an chim. Meithal an Aa tlaimi kum 21 siangngakchia pa nih meithal in a kah hna hnu tlawmpal ah sianginn takkholnak khaan chungah a lut i amah le amah a nunnak aa la colh ve tiah ṭuanvo ngeitu pawl nih an fehter. Hin thahnawnnak hin Craig khuapi nitlak chaklei i a ummi siang siang sang sanglairuun siang sianghleiruun siang tinak si sianghleiruun sianginn pakhat ah a cangmi a si. Meithal kalnak ruangah hin minung pakua an thi i a dang minung 12 hliam an tuar. Cheukhat cu an nunnak caah thinphang ngai a si tiah Australia Home Minister nih a chim. Meithal kahnak in thih lohnak a tongmi hna kong he pehtlai in Australia ah nithum chung ngaihchiatnak langhter ding in an thanh i zun ni zun ni 11 zinglei suimilam 10 ah thih lohnak a tongmi hna le hliam a tuarmi hna tuarpinak ah tiin ram pumpi in minung pakhat chung minute pakhat chung daite thlacamnak caan an ngei an hmang tiah theih a si. Cuka sianginn cu thawngthanhnak an tuah hlan chung paoh khar rih ding in an ti hna. Sianginn i meithal kahnak ruangah hin paruk le nu pa paruk le nu pathum an nunnak a liam i hliam a tuarmi nu pakhat cu sizung ah a nunnak a liam ve tiah tualchung mi thawngzam nih an langhter. Siangngakchia hlun pa nih meithal a hmanmi pahnih cu phungning tein hman khawhnak license a ngeimi a si i a kahnak hna a ruang tu cu pehzulh in hlathlainak tuah a si tiah palek nih thawng an thanh. I a kahnak hna a ruang hi palek hmanh nih an theih rih lo i amah Australia minung hmanh nih an theih lo caah keimah zong nih ka theih ve rih lo. I kha zong zeidah comment pek ka van duh ti ahcun khoika hmunhma a ra khoika hmunhma hmunhma a him ti lo. Nowhere is safe kan ti lai maw Mirang holh cu khoika hmunhma a him ti lo vawlei cungah. Ram thumnak kan timi hmun zong a him ti lo. Kawlram zong him lo, India zong him lo, hmun khoika hmanh him ti lo i mipi fimkhur tein kan um a hau ko timi kha chim ka van duh. A hlei in kan Chin mipi ram thumnak ummi Australia, Canada, Denmark, lai Europe, Denmark ti pawl ummi pawl zong fimkhur tein um u law ramdang lei cu license a ngeimi meithal i tlaih khawh le i cawk khawh si caah khan ṭih a nung ngaingai. Meithal i tlaih cang ahcun minung cu kan lung he khong ngai le keimah zong meithal ka tlaih cang pistol hna ka van i thlai ve ahcun ka lungthin a puang a puam tawn. Le chim ka van duhmi cu zei ka si ka tinak si lo ke cu meithal ti pawl hna ka hei tong ve ka cu ka thinlung ai dang ka hei tinak ka si mu fimkhur te um hna usih law timi kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, a palinak ka lut hna lai. A palinak cu Hualngo ram hmunram chung lampi lampi ah motor ngan deuhmi pawl kal a nga te lai lo timi kha chim ka van duh. Motor nganmi a ti duhnak cu trucks pickup pawl si lo trucks timi pi ke li a ngeimi ke ruk a ngeimi lai ke li a ngeimi si lo ke ruk a ngeimi lai above kan ti lai cu a cunglei ke riat a ngeimi pawl khi a si. Zeitindah thawng an thanh timi kha tanglei kan zoh tu hna lai. Chinram Rikhuadar khuapi hrambunh Hualngoram People Organization HPO nih fur a tlak cang caah a hmun a hmunram chung i motor ngan deuhmi kal cu a rem an ti ti lo caah zun ningkua ah khan theiternak cathanh chuah in ri an khiahmi an langhter. Hualngoram People's Organization HPO OB meeting vui 11nak biachahnak number 7 ning in Hualngoram chung lampi vialte ah zun 15 thawk in a ra laimi October 30 ni 31 tiang ke ruk ngei motor motor ngan a saumi thawk in a cunglei motor motor pawl kal a nga ti lai lo tiah HPO Public Work Department nih an thanh. Fur chung i lampi a rawk tuk lo nak ding vennak le mipi ca i a ṭhatnak deuh nak hna ca i timhtuahmi a si. Atu i theiternak kan tuahmi zulh duh lo i nawlngei loin a cawlcangmi an um ahcun fakpi in dantatnak pek an si lai tiah HPO Public Work Department nih thanmi ah an langhter. Okay, ka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun an chim statement an chuahmi le cathanh an chuahmi zulh khawh cio i zuam hna usih. Dan zeipaoh nih limit a ngei. Atu statement an chum cathanh an chuahmi hi Hualngo ram mipi ca le Hualngo ram ca le kanmah nangmah ca si ko. Lam a ṭhat lo ahcun atu lio cu Hualngo ram ti pawl khi ruahpi sur tuk caah tila cu lam a cet, a rawk. Kan ram ah tu le a simpi lo. Cerh a tam tuk. I mah motor ke ruk a cunglei pawl nih khan motor atu ruahpi surnak pawl an nen chin lengmang cu vawlei kha pil a pil a pil i vawlei kha rawk. A rawk tikah motor fami a kal kho ti lo. Cycle te pawl kalnak har cang. Minung caah kalnak har cang. I lam a rawh chinchin lo nak ding caah le a thar in tangka va dih lengmang kha hau lo in a thar in va rem lengmang hau lo in sikan rules tu kha an chiahmi si. E na zul lo i thong kan than ko hna nain nan zul lo ahcun nanmah kha nan ceih ko lai. Dan an tat ko hna lai. Asile thong na thlak hna lai, tangka na liamter hna lai. Cucaah Hualngo ram HPO nih statement le cathanh an chuahmi motor kong he pehtlai in an thanmi hi zul kho cio i zuam hna usih timi kha tuzan lei ah zawnruahnak le dawtnak he van chim chih ka duhmi a si. Okay, last a donghnak. Tuidang le Kaki chuah ralzam tilian hartongmi cu Paletwa Council nih bawmhnak an pek hna timi thawng kan theih. Zei bantuk bawmhnak dah an pek hna i khoika ummi dah an si timi kha kan van zoh tu hna lai. Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh Tuidang le Siaha pengkomh Kaki chuah an khua min tete har ngai lo maw Kaki chuah khua ah ai dawrmi Paletwa ralzam hartongmi cu bawmchantu hna hmang in Paletwa Council Natural Disaster Relief Committee nih bawmhnak an pek hna tiah theih a si. Mizoram ramkulh chung i aa dormi Paletwa ralzaam camp pathum cu a luancia May 31 ah khan tilian har a tong an tong. Paletwa Council nih June nili ah Natural Disaster Release Committee kan dir colh i June 7 to 8 ah bawmhnak pek kan thawk colh. A hmun i kan va phak tikah minung minung hawi cung zawnruahnak he bawmhnak pek ding a herhmi tete a tam ngai. Tuidang ralzaam camp ah hin inn 60 le inn li a rawk i inn pakua hi a rawk dih cicekmi a si. Ek inn 75 a rawk i tilak pipeh meter 200 hrawng 200 zong a sung an sung. Atu tiang rih ahcun tuidang le kakachuah kakichuah camp lawng ah bawmhnak kan pek khawh rih i facang, alu, pe, chiti le sialpulin kan pek hna. Hin camp pahnih hin cu bawmchantu pawl kutsamnak thawngin kan bawmh khawh hna. Camp khat a tangmi tu cu kan bawm kho rih hna lo. A hnu lawngah data tlamtling in kan lak khawh i bawmchantu phu hna bawmhnak a phan khawh lonak a si. Kan lak khawh rih lo caah bawmchantu phu hna bawmhnak a phan khawh lonak a si. Tuidang le kakechuah sii-ai a phan cang nain a herh chap rih tiah Paletwa Council Department of Humanitarian Affairs and Rehabilitation in ṭuanvo ngei Salai Shaw Thang nih a chim. Hika zawn zeidah comment pek ka van duh tiah cu atu ah Paletwa bawmhnak kong he pehtlai in kan theihmi ka thawngpang theih nuam ngai a si. Atu lio ah kan ram dirhmun a chia. Harnak tampi kan tei. Me awng hlah lo nih harnak pek si loin vawlei nih harnak kan pek chih. Inn rawk, tilian, thlihran, ti pawl tampi a um tikah Laimi zumtu kan sinak he a lang chinchin. Pakhat le pakhat kan i dirkam, kan i bawmkam. Kan i bawmh. Baibal ah na innpa va daw timi kha atu lio i hman caan a si bantukin cheukhat cu nan tuah thluahmah timi thawngpang kan theih tikah respect kan pek hna i upatnak nan cawng kan langhter. Pehzulh in ra tuah ko u. Nan tuahmi nanmah ca si hmailei thluachuah nan hammi si timi kha chimchih ka van duh. Okay, tuzang le kan ruah khomi cu mah vial siseh law tuzang ka thong chimmi chung i khi nan bia ka bia a fak sual ahcun nang ka theithiam lai dawtnak he ka chimmi lawngte a si timi ka chim ka van duh. Ka chanbaunak tampi um lai minung ka si. A tling lomi ka si caah ka chambaunak tu ka hmuh piak hlang law pehzul in cu hlan ah ka dirkam bantuk in nang ka dirkam lai ca ka lam. Okay, up here. God bless you all. Have fun, guys.